E, isa, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua. Da marautaka ni da sema sara tiko qo ena tauni totoka o Tavua, ena vualiku ni yanuyanu levu o Viti Levu. Ena yasayasa vakaRa, da marautaka ni sema sara tiko qo vei rau na turaga, rau kilai levu sara toka ga ena tiki ni gauna da veivosaki tiko kina qo. Na turaga qo e na mai talanoataka o koya nikua na itavi e qarava tiko, dau volivolitaki tiko o koya ena loma ni tauni mai Tavua. E ka ni marau ni sema rawa mai o koya nikua. Turaga osooso sara. Ia e ka ni marau ni vagalalataki koya mai, na yacana o Suliasi Nasau. Levu vei kemuni ni dau kila tiko ni dau volitaki roti. Volitaka tale tiko ga o koya na wainimoli. E solia vei keda na bula balavu. Ni sa bera ni volia na roti, ena lagata o koya vei kemuni dua na nomuni serekali. Na gauna o lai kania tu kina na roti, o qai vakasamataka tu na qaqa ni vosa e cavuti tiko mai, e? Me vaka keitou dau tukuna mai Kadavu, kania tiko, nanuma tiko. Vinaka vakalevu. Ia, se bera ga ni tekivu na noda veitalanoa, eda na rogoca mada qo dua na sere, me vaka ni rau sema sara tiko mai Tavua, kau tiko qo mai Hawaii, e dua na sere eratou a lagata na wekada na Waikolo kei Tavua, ena sere sema tiko mai Viti ki Hawaii. Eda na rogoca mada na sere qo. Totoka vakaoti na veiqaravi kei na domodratou koula na Waikolo kei Tavua. Vinaka vakalevu, ni bula, ni bula vinaka. Vakavinaka dina na sere qo, sema sara tiko ga na vanua vakaturaga o Tavua kei na vanua totoka oqo e Hawaii. Au sema tiko yani kina qo, ka ni marau ni keitou mai sota vata vakaveiwekani ena yakavi vinaka nikua, Master Lasaro Dike, qasenivuli tiko o koya ena koronivuli o Vatukoula Primary School, turaga ni Natalacake mai Ba, ka ni marau ni tiko tale ga qo na noda vulagi, rau le rua. Sega ni dua, e rua sara ga na vulagi nikua. Tiko tale ga qo na turaga, e sa kilai levu sara tiko ga qo na noda mona livaliva ena maqosa ni nona tuvavosa kei na nona dau serekali o Suliasi Nasau. Drau bula vinaka na turaga. Bula, bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka na. Ni bula, ni bula. Rawa mada ga ni drau vakabula mada mai, vakabula mada mai, Tau Suliasi, sa qai gole yani vei Master. Vakabula mada ga mai vei ira sarasara. Tiko na gauna vinaka qo, vakabula, vakabula tiko yani vei kemuni kece na veiwekani ni raica tiko mai na mona livaliva qo ni Doctor T, na nona kauwai tiko mai na nona porokaramu, na kena kauwai tiko mai na kena vakacicivi tiko na bisinisi ni kawa iTaukei, vakauasivi na bula ni matavuvale. Au sa taura sara tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula sara tiko yani vei kemuni na ituvatuva sara, kemuni ciqo tiko mai na laini qo ena gauna vinaka oqo. Vinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Suliasi. Master. Vinaka, au na tara tale ga na bogi na vakabula vei kemuni kece sara na sema tiko mai na livaliva. Keirau sa vakabula tu yani kei Sotavi Ta na ka vinaka ko ni tabu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e rau sema tiko mai na turaga veiwekani qo ena loma ni dua na valenikana ena loma ni tauni mai Tavua, na yaca ni valenikana qo na KFC Fried Chicken Restaurant. Kevaka o ni draiva tiko na mai Ba mo ni gole i Tavua, se o ni gole mai Tavua mo ni gole yani Korovou, ke sa lala tiko na kete, ni takoso sara ga mai na valenikana qo, KFC Fried Chicken, rau dabe sara tiko ga kina na turaga e rua qo ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vei Boso ni valenikana e solia vei rau na veivakadonui me rau talanoa mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, au na kerei rau mada ga me rau vakamacalataki rau mada. Master, vakamacalataki kemuni mada na nomuni koro kei na nomuni koro ni vasu. Vinaka, na yacaqu ga o Lasaro Bulewa Dike. Au cavutu mai na koro vakaturaga o Talacake. Ba, au vasu ena vanua vakaturaga o Tavua Levu. Vinaka, vinaka vakalevu. Tau Suliasi? Vinaka, na yacaqu ga o Suliasi Nasau. Au gone turaga ni Korovou mai Tavua. Dau kilai tu na yacaqu o S. Au turaga ni Korovou, au vasu ni Ravualu na Ceva Kadau. Isa, totoka vakaoti. I turaga weka, dua na ka na noqu, e tarai au vakalevu na video au sarava, ena nomu tawana toka na roti ena loma ni container, qai toka vata kei na wainimoli. E tekivu mada vakacava na nomu nanuma mo volivolitaki ka lako vata kei na nomu serekali? Ia, tekivu na noqu volitaki roti kari. Dau volia ga na roti ni tuna, au tia ke au dau lai tuvana tu i liu. Na vanua ni stand, dau levu na, keimami lelevu na dau volitaki roti. Qori. Ka me dau maduataka tu au na lai volitaka na roti na matai ni gauna. Sa tukuna kina o neitou na ni sa sega na cakacaka. Sa sega tale ni dua na gaunisala me tou na cakava, me tou na rawa ni tou rawata kina na nodatou bula ni matavuvale. Vakauasivi na kena lako curumi tiko mai qo na bula ni na pandemic levu e a tarai noda vuravura, ko na COVID-19. Au qai dau kauta na roti i liu. Voleka ni veiyakavi ga keimami lelevu taki roti. Na dau volitaki roti. Au qai dua na siga au qai taba na roti. I liu au se dau lai tu vana vaqo na roti, vana noqu volitaki roti tiko kina. Sa au qai dau mai duri tu yani i muri, vana vu ni maba. Vaka me dau maduataka laka tu e au na volitaki roti. Dua na mataka lailai au qai tabai koya vana noqu dua na talevoni, taba na roti. Au qai viritaka cake vana na waqa o. Vaka me vola tiko, mo sotavi roti kare. Me vaka me se qai tekivu na noqu. E dua na wekaqu ni tara cake mai na itaba ya, vana itaba ni itaba ya. Dua na wekaqu voleka sara. Sega ni tadra me na vaya na nona. Qai inbox taka mai vei au na itaba ni roti ya. Qai vola mai o koya i cake, madrai ni oca. Ko na vosa sara ga ya. Ko a vaka e tarai au sara ga na siga. Kei kidacalani tu na sa rogoca o koya. Io, nomudou ta sa sega tale ni qai volitaka na roti. Me vakataka dou cakava i liu, me dou lai biuta. E dou madua lako. Ko sa kauta sara tu ga e loma ni tauni. Veivanua kece ga, loma ni basi. Sa lagata vata tale tu na kena sere. Ko na vosa gona e a tau mai vei au na siga ya. E vaka e buli au sara ga vakalevu. E musi vei au na vosa e tau mai ya. Ni vaqara tiko na neitou bula ni matavuvale. E tau mai na vosa. E tuli e lomaqu. Niu na volitaka na roti qo. Niu prove them. Prove them wrong. Ni sega ni madrai ni oca. E vaka sa na musi ni yaloqu. Vaka sa automatic ga mai vei au na kena sere. E tekivu na roti qo, e tekivu na mo sotavi roti kare. Dua ga ko koyo moce yani. Ena ka matai ni sere e a laga vei koya na gauna sa tiko. Se bera na wai ni muri. Gauna ya, wekaqu. Ni tekitekivu sara ga ni noqu volitaki vei. Mai na vosa bibi ma e tau vei au. Vinaka sara vakalevu. Isa, dua na ka da qai vakasamataka tu tau na bibi ni vosa, e? Na kena tau, ia, e rua na ka o rawa ni cakava kina, e? Matai, o na madua, o lesu tale i vale, o lesu tale vei nomudou na, ko tale tale na vo ni roti. Na kena ikarua, me soli vei iko na yalo, au na sasagataka mo na volitaka na roti qo. Au qai taura kemuni tau na gaunisala kadua, se cava? Vaka sara ga ya tau. Au sa vakasamataka na gauna, veigauna au sa lako curuma oti mai. Gauna dredre au sotava tiko. Kei na dua na container ya vaka me dau 20 na roti au tawa tiko kina. Kena ibalebale dua na siga 80 na roti. Au qai dau volitaka. Sa lakolako ga na noqu volitaki roti, vaka sa matau tale ga mai vei au. Niu qai lako ga mai mataka lailai, au sa sega ni maduataka. Na vanua ga au sa tekivu ga yani kina, na vanua sara ga au sa tekivu kaila yani. Sotavi ta. Roti kari ya vaiva. Dua ga mumu ma. Totoka vakaoti. Au na rawa ni, au na kele ga video e tiko qo vei au mo play-taka mada. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai. So beka vei kemuni o ni sa raica beka na video qo. Au na raica mada mo wasea yani vei kemuni, e? Vei ira beka eso ra se bera beka ni kila se ra raica, da na sarava mada, e? Oti ya da na qai tarogi masta o koya e katokatoni tiko, masta o koya dabe tiko qo e yasada qo, e? Da na sarava mada qo. Me na biuta mada na kena video, me lako cake na kena rorogo. Ia vaiva. Dua ga mumu ma. Tavu ena buka qai vava ena tawa. Qai cece na varada. Ka ni gunu ti, ka ni sara TV, ka ni caca wiwi. Roti kari bulumakau duri na. E vo na loloma wasea me baleti ta. Na valevu na veisotavi na. Na kemu roti na, e rua na. Io. Va, na ka na, na valevu na veisotavi na. Kena wai ni moli Gramcot. Vakamatea na cholesterol. Dua ga stroll rau vitacina kei na vitamin C. Tovolea e dua mo biuta na bula wiwi. Dua ga na dola na. Na vakalevu na veisotavi na. Ke vo na loloma wasea me baleti ta. Na vakalevu na veisotavi na. Rotikari yavaiwa. Rotikari bulumakau duri na. Ke vo na loloma wasea me baleti ta. Na vakalevu na veisotavi na. Roti ga ni veimama ni dua na bula. Na roti tale ga e tiko qo na roti, roti qaqi. Roti ika qaqi. Dua ga vakacagicagi. Na vakalevu na veisotavi na. Na vakalevu. Sa tou sa lako sara tiko na. Na vakalevu na loloma na. Na duri vakalevu. Na vakalevu na loloma na. E, sa totoka vakaoti, e? Au na taroga mada na ka. Toni tiko ya. Na video, o koya e katona na serekali. O koya na ma rau lako sara vaya o tiko mai. Rau lako sara tiko beka mai Suva o rau. Sa dina. Rau raici au gona rau kai kele mai rau. Ei, u bulumakau duri gona qo. Wawa sa tiko gona. E, sa totoka vakaoti, e, raica sa vaka me sa o kilai levu tau na baleta ni e rua na ka o a digidigi kina, e. Mo duri toka ga vakatikitiki, toro toka nomu container, o qai waraka tu e dua me mai voli roti. Se mo gole yani vei ira, e. Da qai raica ya na doudou e tarai kemuni tau mo ni sa tiki sara ga ni volivolitaki. Vakacava mada na nomudou na, ni sa rogoca o koya na volivolitaki sa caka tiko. Oti au na qai taro vei masta. E cava tale nomuni taro? Io, taroga tiko vei tau, na gauna sa toso tiko na volivolitaki, vakacava nodratou na mai vale, ni o koya buli roti tiko. E vakacava na nona marautaka na volivolitaki e caka tiko? Neitou na mai vale, kilai au vakavinaka. O koya sega ni vakabauta o koya meu na cakava vaya na roti. Ko te liu kila vinaka tu o koya ni dau maduataka na volitaka na roti. Ko na vosa ga ni bolebole e tau mai vei au na siga. Ko au sa mani keirau rau vakaraitaka vei koya, koya raica vua na neitou inbox na vosa. Koya au qai tukuna vei koya na roti gona qo au na vakaraitaka gona me kila o. Sa tiko sega ni maduataka au. Kena karua na kena soli tu vei au vakavinavinaka vua na Kalou. Na soli tu vei au na yalo. Na yalo ni veiqaravi. Na yalo ni sega ni madua. Ni cakava kina na cakacaka. Au vakavinavinakataka tiko vua na Kalou. Baleta o koya ga e solia vei au na vakasama, na yalo, vakaukauwataki au meu dau cakacaka vakaukauwa ena vuku ni bula ni matavuvale. Vinaka sara vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau. Totoka vakaoti na veivakauqeti. Masta, e drau qai mai sota vakacava kei Ta? Na keirau qai mai sota na dua na yakavi ni Vakarauwai. Au mai volivoli tauni. Volivoli tauni qai rogoci koya nona kacikacivaki tiko vei na bus stand. Mani biu tu ga noqu yaya, au takoso sara vei koya. Au lai volivoli vei koya, au qai vakatarogi koya tiko se na qai vakadua meu raici koya me volivolitaki. Au mani tarogi koya se na cava na vu ni nona sa mai volivolitaki. Qai talanoataka o koya vei au, ko na talanoa se qai talanoa oti qo, talanoataka oti qo na dua ga na wekana voleka na nona turai koya sobu. Sega ni kila o koya ni vosa e tukuna tu mai ya, vaka me sa tarai au tale ga na vosa sa talanoataka mai o Ta. Au sa qai mani na volivolitaki. O koya e sega ni kila niu sa katona tale tu ga na noqu talevoni na nona volivolitaki. E tolu vakadua na video. Mani save-taka tu mai noqu talevoni. Au yaco ga i vale na kena yakavi au qai lai biuta. A se qai oti beka ga e 20 na miniti na noqu biuta, sa viral na video. Au qai on-taka tale noqu talevoni. Sa raica ni sa viral. Sa kila sara ga qo dua na gaunisala sara ga ena rawa ni kei koya na kena deitaki na nona bisinisi. Siga Vakarauwai, Siga Tabu, Siga Moniti au lesu tale mai vei koya. Sa au mai talanoataka vei koya ni sa viral qo na kena video. Au sa qai mani kerei koya me ke rawa ni dua na gaunisala au rawa ni kei koya kina na kena tarai cake na nona bisinisi. Kalougata, au marau vakavinavinaka ni a vakadonui. Sa mani cakava tiko eso nona video, se levu se bera ni biu na monalivaliva, se biu ke tu ga na noqu laptop qo, na noqu talevoni. Au kila beka ni na oti beka na Zoom qo, sa na qai biuta cake. Vica na siga sa oti, lako mai na qiri noqu talevoni, na message, era na tu mai tai. Ra sa vinakata me ra vukei koya. Qai Siga Vakaraubuka, macawa sa oti, sa kerei mai na noqu naba. Ratou sa vakavakava mai vica na SMS, o koya sega ni kila. Sega ni kila, o koya volivolitaki tu ga, sega ni kila tiko o koya na noqu tuvatuva. Me surprise-taki koya. Keitou sa mani veitalanoa kei ratou na vakabula mai. Ratou sa mani vakadonuya, ratou tu tale ga me ratou besetaka me cavuti ga na yacaratou, me cavuti ga na vanua ratou tiko mai kina. Macawa sa oti, suka na vuli na Vakaraubuka, ratou sa mani volivoli. Na nona tent, na nona kece ni volitaki, na nona business. Era kidacala o koya ni keitou sa kele yani. Koya sega ni kidava ni nona yaya kece sa sobu yani. Sa mani kacivi koya, au sa vakamacalataka vei koya. Au sa raica tale ga ni sa sega, sa tarai koya na ka sa sobu. Sa au solia tu na nona yaya, au qai kidacala ni sa oso yani na pasitena. Ira na vodo tu, ira na volivoli, ra sa takoso kece yani na tai kadua na vanua keimami tu. Sa lai tabaka kece tu na ka sa soli tu, ra sega vakadua ni vakabauta. Au cavuta ga kina vakavinavinaka, au vakavinavinakataka na Kalou na nona bula. Kila ni qo na rawa ni dua na gaunisala ena vukea kina na nona bula ka vakauasivi na nona bula. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Masta na nomu katokatoni ena video ko e biu mai na monalivaliva, ko e cawiritaki vuravura, e? Dua na ka na kena talei, era marau, ira kece sara beka ga au rawa ni tukuna, era sarava na video, vei au mada ga, e tarai au sara vakalevu, e? Na veika au sarava, e? Io. Sa totoka vakaoti. Au na biuta tale tiko ga i ke na naba ni talevoni, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au na biuta rawa i ke. Vei kemuni na via veitaratara vei rau na turaga. Sa tiko na naba ni talevoni, 9381679. E? Au sa biuta ko na naba ni talevoni. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni na tiko mai valagi. O ni a sa veivuke yani na nona vale laca, me volivolitaki kina o tau. Tau Suliasi. O ni a namaka, e cava a lako tu nomu vakasama ni sa kele yani na lori me sa biu yani na nomuni yaya ni volivolitaki roti? Sega ni namaka tau. Au dau cakava tu ga me ka ni qito tu ga noqu ka ni volivolitaki tiko. Sega ni kila na nona sala vuni tiko qasenivuli. Na kena vinaka tiko me tarai cake noqu bula ni volivolitaki. Uasivi noqu matavuvale. Vata kei na siga keirau a sota kina kei qasenivuli. Ena gauna ya sa laurai tiko kina na sa vakadewataka tiko qasenivuli vei au ni sa viral tiko na veitalanoa baleta na Ni vakaraitaka tiko na veiqasenivuli ni dua na kerekere lako tiko mai Bordertown mai Australia. A dina. Me baleta e dua e a vakayagataka na account qo na Sotavi Ta. Ra sa nanuma ya me noqu account. Fake, fake account. Fake account, e sega ni noqu account. Tou qai kerea mai vei au. Meu kerea gona vei Master me cakava dua noqu clip. Meu tukuna ina vuravura ni sega ni noqu account na Sotavi Ta. Sa ra so ra sa veivuke tiko mai kina. Sa soli lavo mai vei koya na account ya. Ia qai sega ni noqu account na. Ga kau mani vakaraitaka tale tiko mai kea ni noqu kerekere ga me baleta noqu bisinisi. Vaka ya au vakaraitaka tiko, ke mani soli tu na yalo vei kemuni na veiwekani. Kerekere ni dua, rawa ni soli mai na kere veivuke na vuku ni noqu kato ni waliliwa. Au vakavinavinakataki Master tiko na nona veivuke tiko ki na noqu, na kena tarai cake tiko na noqu bisinisi. Vakauasivi na noqu matavuvale. Ena yakavi vinaka edaidai. Na sara vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Tau na nomu yalo ni nomu vakaraitaka mai na nomu gadreva na veivuke, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko beka eso e tarai na yalodra ena bogi vinaka nikua o Tau Suliasi, e gadreva tiko o koya e dua na kato ni waililiwa me na veivuke na nona volivolitaki, volitaka tiko na Wainimoli Kamica, e gunu vinaka, sau vinaka tale ga. Na marama tinadratou e dau buli roti tale ga. Marama mada ni vei o Na? Na e marama ga ni Nadala, mai Nadarivatu i cake. Vasu i Vanuakula, Tavua. Totoka. Koro. Mana tiniki tu e tavalevu ga. E vaka meu mai vamanataka tu na sere dou rogo tu ya. Tavalevu dina, keirau koro vata. Na marama na watimu. Totoka, totoka vakaoti, isa. Au kerea tale ga ni se bera ni cava na veitalanoa qo me dua tale ga noqu serekali, au kerekere. Sa rogo vinaka dina na tuvavosa ni cakava tiko Tau. Au me vaka au a tukuna tiko ya, ke au a tiko voli mai Tavua na siga ya, au volia kecekece vakadua na nomu roti Tau. Na kena rogorogo vinaka. Se bera mada ga ni gunuva na Wainimoli, sa kamikamica tu mada ga na kau rogoa. Tau. Vata na Wainimoli qo, na Wainimoli ni Tavua. Ke dou rogoca tu beka, drodro tu na waica ni koula. Tola boto ki Tavua. Totoka, totoka vakaoti, isa. Na gauna dou, noqu tau. E bolebole vei au na Wainimoli qo. Vata na matai ni gauna ya sa raica neitou na ni sa duatani na ivakatagedegede. Ivolitaki. Sa qai vaka me mix taka ga vakalevu o koya na Wainimoli. Cakava ga o koya vakalevu na roti. Ni sa kila o koya ni na sega ni vo me vakataka i liu na roti. Ni sa sega ni vakataka i liu o yau, ni dau lai biuta tu na roti. Au qai vuni tale tu. Qo au sa lagaseretaka sara tu ga na roti ena loma ni tauni levu Tavua ena siga edai. Na vakamacala sara tale ga o koya Tau na matai ni nona volivolitaki. Na matai ni sere, se bera kina na roti buli, roti kari buli makawa tu. Qai tarai koya dua na marama ni Ijipita. Sa lako tiko na volivolitaki sa oti au mani curu sara yani loma ni basi. Au curu se qai cabe cake sara yani meu se qai kaci sara yani, Sotavi Ta. Pasi ga vaqo sa dretaki au i muri. Dua na marama ni Idia. Loma ni basi qo noqu tau. Sa dina. Nona dretaki au ga i muri, au sa tukuna sara mai o koya, two roti, one comfort. Sa mani vakasamataka na sere cava meu na lagata vei koya. Au sa vuki ga vei koya, au sa tukuna vei koya, FMF, roti kari. Au sa vuki ga vei koya na. Sa mani, au sa vuki ga vei koya na. Sa kila ni na sega ni sere vaviti se vava. Ai dia au sa vavalagi mada ga vei na. FMF, roti kari ma. A taste of the Pacific. A standing bull, ma. Have some blessing, you share to pa. Roti kari, ya mai ma. Tua ga. Au, baleta na kena, au vakavinavinakataka tiko vua na Kalou na nona solia tiko mai vei au na yalo kei na vakasama. Ni vaka sa automatic ga mai na gauna au dau tarai kina. On a time. Thank you, ma. Have some blessing, you share to pa. A standing bull, ma. Open your mouth. Sa dua na ka na marau, na marau ni Idia qo, e? Sa marau sara ga vakalevu, e? Sa dina. Sota na itabe, Sa dina. Au ni veisau mada na idabedabe. Io, veisau, veisau. Ko mada mai na dabedabe ko kamea, e? Veisau. Ke balebale tau, Masta, qai lako mai vakacava na yalo mo drau cakacaka vata kei tau Suli? Noqu sa tabai koya, na noqu sa biuti koya na biuta na yaloyalo na mona livaliva. Au sa qai mai kidacala tale o koya, sa mai vakaraitaka tale vei koya na nona video ni sa viral. Levu ratou message mai, ratou mai tai. Vaka qai soli tale vei koya dua na yalo. Kila qo sa noqu vurevure sara ga ni lavo. So ra lako tu ga mai me ra mai raici koya ga, me ra mai volia na nona roti. Ra mai raici koya, ra mai taba, ra kelekele ga mai na motoka. Au tu i koronivuli sa kele yani dua na, ia, cavuta koya na mona livaliva niu veiqaravi tiko vata kei Lakrani. Sa kele yani dua na marama ni sa lai tarogi koya. Sa qai mai vakamacalataka vei koya na stand e tiko kina, dou sega ni rawa ni na lako mai niu se veiqaravi tu se gauna tiko ni cakacaka. Ka vei koya sa rawa ni yakavi sara, au qai yaco mai na yakavi ni suka mai sa raici koya vata kei koya na marama yani. Roti kece a volia kece na marama. Wow. Sa dina. Oh, sa sotavi ta. Sotavi ta na roti, e? Sotavi ta. Io. Kana. E, sa totoka vakaoti. Dua na ka neimami marau, e, na raica tiko na nomudrau cakacaka vata kei na yalo ni nomu uqe mo tomana tiko, me vaka na ka o tukuna ya tau, e. Na volivolitaki e levu na gauna, e levu vei keda da dau madua. Ia na ka o cakava ya, io, e vica mada na miniti e rawa ni oti kina dua na roti, e tiko kina 20, dua na container. 20 na roti. Io. A dina. Au qai vatarogi koya tiko. Koya rawa ni dua na siga e rawa ni rawata 304 na dola. Dua na siga. Dua na roti ga vata na juice. Au sa qai raica kea na koya nona ilavo sa tu ga vei koya. Ni dolava ga na gusuna nona volivolitaki. Tamata ke o sega ni via volivoli, sa rogoca tu ga na ka tukuna tu. Sa na volivoli ga. Ka dina sara ga, dina sara ga, e? Sa rawa mada ga vei na marama ni Idia ya me volivoli tu loma ni basi, sa na makeneta sa tu qo, na makeneta. Ni tau. Kau dau vakasamataka ira na marama ni Idia. Ra sega sara ni dau tu ira na ka. Na kakana da dau volitaka o keda. Dina. Io, au rogoca ga ni lako tiko dua na video. Raica tiko o koya vana, kila, ra lotu vaKarisito beka na marama. Donu. Na marama ni Idia qo. Koya dretaka na noqu sega ni sote. Au qai vuki lesu mai vei koya meu tukuna vei koya. A standing bull, ma. Have some blessing, you say, Tupa. Open your mouth. Ha, ha, ha. E, sa tau, e? E, dina sara ga na ka o ni tukuna, e? O ira na vasu, dredre mera volivoli vei keda. O keda ra volivoli vei ira. Ia ke sa rawa vei koya me volivoli vei kemuni, sa dua dina na tamani kalougata levu. E? So, yes. E, sa dina. Ia me yacova tiko qo, marautaka tiko tau na volivolitaki. Sa ga qo marautaka tiko. Na yaya kece sa kau mai. Au vakatarogi koya baleta ni vica na ilavo e rawata na dua na siga, au sa mani vakatarogi koya nomu bank details ka kece tiko se vakamacala toka se sega. Rau mani gole, lai caka mai na noa dua nona bank account, nona saving account. Nikua keirau vei me mataka me sa qai tekivu tale na nona volivolitaki. Rua na siga qo kerei koya me cegu, me keirau veicakacaka mada na nona ka ni bank details. Sa tale ga kina na nona laisini. Laisini volivolitaki, sa na duri nona tent, vata na nona ya kece a vakau mai. Mataka sa na qai tekivu tale na nona volitaki, volitaki ka ni mataqu. Qai veivanua kece ga qai lako kina vaka me sa slang, sotavi ta. Sotavi ta. Sega, mai tau. Au via taura tale tiko ga na gauna vinaka qo meu vakabula tiko vei iratou na, rau na veitacini, rau cakacaka tiko va na liga ni veiqaravi ni Viti FM. O Ja Rox Nabuta vata kei nona veitacini. Au sa vakayacani rau tu o Ja Rox vata kei Cholesterol. Vata au raica e dua na clip na bogi, e vakaraitaki vei au mai na nodratou clip na Viti FM. Au sa mani vakasamataka meu dolea vei rau na vakavinavinaka levu. Ko me na lagata gona vei rau na kena e dua na ka lagalaga vou qo vei rau meu vota gona vei rau na veitacini qo, o Rox Nabuta vata kei nona brother koya dabe tiko mai muri. Au sa vakayacani koya tiko me o Cholesterol. O Ja Rox vata kei Cholesterol. Au sa qai tukuna ga va, sere ga vei rau na wekamu. Noqu tau. O rau na veitacini qo, o Ja Rox, o J Rox Nabuta, ko dou kilai tu o Rox Nabuta, vata kei nona brother koya tiko i muri vei koya. Au sa vakayacani koya tiko me o Cholesterol. E, tou raica dua na clip na noa rau vakabula tiko mai vei Rotikari Yavaiva. Ko meu sa qai sereka yani vei rau. Ko na kena ka vou qo. FMF Rotikari. The standing bull, ma. Have some blessing, you say to pa. Rotikari Yavaiva. Rotikari bulumakau duri. Me rau yadua sara ga mada ga o Ja Rox vata kei na tacina. Ko e dabe tiko i muri o Cholesterol. Ka ni sara TV, ka ni cacawi, ka ni rai balavu, ko rau dau cakava tiko, rau na veitacini qo na Viti FM. O Rox Nabuta vata kei Cholesterol, ko a dabe tiko i muri. Vinaka sara vakalevu. Isa. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara tau. Vei kemudrau ruarua, Master Lasaro vata kei tau Suliasi. Dua na ka na nodra vakavinavinaka tiko mai qo na sarasara. Vei kemuni na sema tiko mai, na nona mai veivakadredrei tiko rau na veiwekani oqo. Tiko qo na nona naba ni telefoni na 9381679. 9381679, kevaka ni vinakata mo ni vakauta dua na nomuni cau vei Ta, sa soli tu yani qo na gauna kei na galala mo ni veitaratara yani na wainimoli kamikamica, kumquat, e kauta laivi na cholesterol, e? E kauta laivi tale ga na bula wiwi. Se vakacava Ta? E? Wainimoli, the taste of the Pacific. Wainimoli kumquat, vakamatea na cholesterol. Dua ga stroll rau vitacini kei na vitamin C. Tovolea e dua mo biuta na bula wiwi. Dua ga na dola na. Ke vu na loloma, wasea me baleti Ta. Kena vavalagi. Ko na kena vakaperitania ga e votai tiko vei rau na vitacini. O Jarox vata kei cholesterol. The standing bull ma have some blessing, share to Pa. Ko na ruti kari bulumakau duri. Rau qai yadua ga o rau na turaga rua qo. O Jarox vata kei cholesterol. Cholesterol. Ena Viti FM. Sa donu. Isa. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu na nomudrau mai veitalanoa tu na yakavi vinaka nikua. Dua na ka na noqu levu ni marau. Au nuitaka ni au na qai biuta cake na nomuni video. Na biuta tale tiko ga kina na naba ni telefoni kevaka so ra vinakata me ra cau yani ena nomu vanua ni volivolitaki wainimoli kei na volitaki roti mai na loma ni tauni totoka o Tavua. Sa kerei tiko yani vei kemuni na dau gole i tauni e Tavua, ni kakua ni draiva ga, ni draiva sara. Kerekere, draiva, tao, mo ni gole yani, mo ni lai raici Suliasi ena volivolitaki tiko o koya. Tekivu sara ga ni mataka sa na volivolitaki ena loma ni tauni. Se cegu tiko mada qo, caka tiko qo so na nona ka ni veitalanoa ni nona bisinisi, nona akaude, nona laiseni. De lakolako volivolitaki tu ga sa mai vesu na ligana vei ratou na ovisa. Ia qo sa ratou tiki na tabana ni FIRCA, sa soli na nona laiseni, sa na tekivu tale na volivolitaki ni mataka. Masta, dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea, ni se bera ni mai cegu na nodatou veitalanoa. Vinaka, taumada, na taro na tekivu. Na vakarau ni vakarautaka me rawa ni me veitalanoa. Na kena tarai cake tu ga na nona bisinisi ni sotavi Ta. Vakavinavinakataki kemuni tale ga na tu mai tai, kemuni na sarasara tiko mai, na vakalevu na yalo ni veivuke. Sa keirau masu, sobu tiko na veivakalougatataki ki na nodra bula, ka vakauasivi na bula. Ta, ya dua nomu vosa, Ta. Vakalevu. Vinaka, na vakalevu na gauna vinaka oqo. Tara ga na gauna vinaka oqo meu vakalesuya tiko yani, vakavinavinaka levu. Vakauasivi vua na Kalou bula, na vakarautaka. Baleta tukuna vaqo na tamata vuku o Solomoni na Tui. Sa levu na ka e vakananuma na tamata e lomana. Ia na lewa e nona duadua ga na Kalou. Au vakavinavinakataka vua na Kalou na nona lewa tabu, na nona lewa vinaka. Rawa kina tou mai veitaratara vua na waqa o, ena mona livaliva, ena sega wale ga ni Pasifika, na vuravura, na kena vakateteitaki tiko na bula ni matavuvale, vakauasivi na bula ni bisinisi ni kawa iTaukei. Sa ka levu na vakavinavinaka vei keda, vei kemuni kece sara na veiwekani. Era sega ni wekaqu voleka, era kauwai tiko mai ena nodra loloma na yakavi vinaka edaidai. Au sa tauca tiko yani na vakavinavinaka levu. Dou sa gauna sa ciqoma kina na so na loloma lelevu e yaco mai. Na dou sega ni yali vei au na tiki ni Vola Tabu vata oqo na rorogo ni kosipeli e tukuni tiko. Sa sega ena vukuna na tamata vuku, se na tamata kaukauwa, se na tamata qaqa, se na tamata kila ka. Vua ga sa yalovinaka kina na Kalou levu. Au vakavinavinaka tiko kina vei vua na Kalou levu qo na nona yalovinaka tu vei au. Na ka ni bula au lako curuma mai, e veibuli vei au na draki ni volivolitaki vaqo. Sa mani duri kina i gaunisala. Era so ra nanuma beka ni sa na lasutaka beka na itukutuku siga. E sa mai vua na Kalou. Vata sa nona itavi na tamata me vakarautaka na lomana. Ia na vosa sa lako mai vua, sa mai vua na Kalou. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Kena dau solia tiko vei au na vuku, na vakasama, vakauasivi na kena yalo ni qaravi tiko vakavinaka na itavi ni veisiga ni volivolitaki. Dau bolei au na veiwekani mo dau lako na rara. Dau bibi vei au na matavuvale e tolu qo, o Kubuna, Tovata kei Burebasaga. Sa mani dau waraki ira tu ga va na basi. Era qai yaco taka ga mai tauni, era sa taro ga mai o ira, vei o Ta, Roti Kari, yavaiva. Dua ga mumuma. Koya tavu ena buka, qai vava ena tava, qai cece na varaqa. E tukuna tiko vei iratou na wekaqu mai Draunivi, au vata dau kele na Sunbeam. Au qai dau lako oti na Sunbeam, dau kele sara mai na nodratou basi, o ratou mai Draunivi ra, o ratou mai Rabuni, o ratou mai Nasayani. Au qai dau lai lagata vei ira, au dau vakavinavinakataki iratou ni dau yaco yani, au qai dau lai lagata vaDraunivi vei iratou, vaNasayani. Tavu ena buka, qai vava ena tawa, qai cece na varaqa. Nikua sa cece tu i vuravura na bulumakau duri. Au vakavinavinaka gona vei so na veiwekani era dau lako tu mai vaka me dau tara cake kina na noqu dau lagata vei ira na serekali ni Roti Kari. Dua ga, yava Roti Kari, bulumakau duri. Roti Kari, yavaiva, dua ga mumuma. Kena wainimoli Comcor, vakamatea cholesterol. Dua ga Stroll, rau vitacini kei na vitamin C. Tovolea e dua mo biuta na bula wiwi. Dua ga na dola na. Dua na gauna au volivolitaki tu mai lai tauni, era sa cici mai vei au ira na gone vuli. Ira na so na gone ni Tavua. Io. Wei, na cava mada era sa mai taroga vei au, na cava mada na cholesterol? Au qai vakamacalataka, keimami dau veiwede vei liu. Keimami dau veiwede vaqo, uro ga vei iko. Ia qo o iko sa rawa ni veiwede vei na gauna qo, cholesterol ga o iko. E a gona na ibalebale ni cholesterol. Vinaka, vinaka. E dua ga na vuke, baleta na kena sagai tiko na marama tau, ke mani dua na veitaratara, baleta se bera tiko mai dua noqu talevoni. Io, na ka kece se hand over tiko vei noqu manidia qo, o Master Lasaro Dike. Na veiwekani keirau tiko kina o keirau, o yau na nona vakavu ni nona ta. Koya tale ga e kaci ta vei au, na nona ta e vasu vei au. Au mani kerei koya me tara tiko koya na bibi ni neirau veitalanoa. Ke dua na ka me baleti au me tara tiko mai o koya, baleta ni au osooso tiko na qarava tiko na itavi. Au na sega ni rawa ni veitalanoa tiko, qarava tiko na itavi. Sa mani vagalalataka tiko eso na veivuke, vakauasivi na kena vinakati tiko me dua na vanua me na duri kina na noqu tete. Sa tarai tiko na tabana ni town council me baleta me dua na solia dua na vanua meu sa na vakaduria kina. Au na sauma kina vakailavo e 250 se me dua na yabaki. Koya na noqu tent ko a vukitaki mai. Vata kei na noqu laiseni. Kena gadrevi tiko. Kena noqu saving account keirau sa dolava rawa tiko. Ke mani so na kerekere, ke mani so na veivuke, ke qai veitaratara ga mai vei Master Lasaro Dike. Ko e tara tiko na bulumakau duri ko sa tukuni me sa viral tiko. Me sa kua ga ni virus. Me viral. Me qai tauvi mate levu ko na COVID-19. Na sara vakalevu tau na nomuni solia tiko mada ga na nomuni gauna. Na ka vivinaka edaidai, nodatou mai sota tiko. Talanoa tiko na buli vinaka e dina. Sa vinaka, vinaka sara vakalevu, itavi. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu sara masta, vinaka vakalevu vei kemudrau na turaga veitamani. Dua dina na bula levu e tarai au vakalevu na bogi vinaka nikua, na nomudrau soli tu na nomudrau gauna me tou mai veitalanoa. Lelevu sara, sara veitaratara mai qo, sara taroga tiko mai qo na nomu naba ni telefoni, era na veivuke yani ena vuku ni nomu sasaga tau. Toso tiko ga na serekali, loloma sara vakalevu vei nomudou na, totoka vakaoti na buli roti kei na mix ni wainimoli, ni rau cakacaka ruarua mai vale kei na nomu mai volivolitaki, e taucoko na veika tou kecekece o ni qarava, e. Sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudrau na turaga. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia. Na se bera ga ni sogo na itavi vinaka edaidai. Au via tauca tale ga dua na vosa ni vakavinavinaka levu vei neitou na. Vinaka sara vakalevu na bulia tiko ni roti kari yavaivai. Baleta au sa dau na gauna kece au dau cakava ga o yau na kari. Koya e bulia ga na roti. Au dau wakia ga o yau na kari, na roti. Wakia, au dau vakitaka. Na mataka lailai au sa dau wakia rawa vei koya, o koya me sa na qai tavutavu ga o koya. Au vakavinavinakataka. Io, o koya me qai dau bulibuli ga. Baleta na ka bibi qo na wakia na roti. Io. Na ka dredre, sega ni ka mamada. Baleta na wa roti, na kena waki vinaka ga na kena malumu. Au sa mani dau wakia ga o yau na roti. Qai vava ena tavu. Qai tavu ena vuka, baleta rau duidui tiko na roti. Dua na roti ko tavu vua na karasini, e dua na roti ko tavu vua na buka. Na kedrau kanakana e sega ni tautauvata, e duidui. Dina sara. Ia sa mani, ko dau lagasarataka tiko o yau ya. Ko e tavu ena buka. Me ra sa kila sara o ira, oi, ko qo ko e tavu vua na buka. Sega ni tavu vua na frying pan, se ra kila se na stove gas, e. E kila sara ga o ira, qo e tavu vua na buka. Tavu ena buka, qai vava ena tawa. Qai cece na varaqa. Roti vaqi. Dua ga o cawi. Ke sega ni dau cawi tiko tau, tovolea na roti kari qo, o na cawi. Vakavinavinakataka tiko tu vakalevu na ka vinaka tiko. Ia, vota sara tiko ga na vakavinavinaka levu vei neitou na. Vata au dau tukuna vei koya, sa na vinaka na nomu yalo vinaka ga na lai kana vinaka kina na roti. Iko ga mo yalo vinaka tiko na. Taru cakava tiko na kari, na bulia tiko na roti, mo yalo vinaka tiko. Baleta na nomu yalo vinaka ena lai kana vinaka kina na roti. Vakabibi vakalevu na nona dau vosota tu o koya na veika dredre, ka bibi. Ni keitou lesu mada mai na yakavi qo, au sa kerekere vei koya, kerekere, keitou sa lako mada ki qasenivuli. E tukuna tiko mai, ei, qai nanuma tiko na falawa mo lai volia mai. Na FMF roti flour. Na FMF roti kari. The standing bull, ma. The taste of the Pacific. You have some blessing, you said. Se vakacava marama tau. Vakavinavinaka tiko tale tu ga vei kemuni. Dina sara ga. Lost in words vei. Sega vei noqu, sa meu vakamelia rawa vei kemuni. Na sara vakalevu na nomuni kauwai tiko mai ena vuku ni yakavi vinaka edaidai. Vakabibi na nomuni solia tiko na nomuni gauna. O sa tautauvata qo meu sa qai kilai vakavinaka ena vuravura. Not only in the Pacific, but in the world. Hawaiian vata kei sara vakalevu na nomuni. Dina sara ga, dina sara ga. Hawaiian Tavua vakadua. O nanoa. Mai tau nanoa. Au lako mai nanoa. Au sa vakau kila. Vakau sa kailavaki ga mai, au sa dretaki vaqo. Qo meu sa lai veitabalaki qo, veisau iratou na wekaqu mai Namoisi. Au sa tukuna sara vei luvequ qo, luvequ. Vakacava, o yau o William Ryder. Sega, baleta era sa vaka tu na dua na Fiji rep, na noqu sa dau dretaki meu lai taba ga. Isa, dina sara, e? Au kaya gona na yalo na ka bibi, e? Ni ra vakila na lewe ni vanua na nomu mamarau, nomu volivolitaki, o solia tu mai na yalomu dina. Na ka e tarai ira vakalevu na volivoli, e? Dua na marama e tukuna sara ga mai o koya, au vinakata na turaga qo me vaka me noqu marketing manager, raica na marama ya. Na ka o cakava, o maketetaka ga na nomu ivoli, e? Totoka sara ga vakaoti, o kila ni na marautaka nomudou na, i liu se vo na roti, qo sa lako yani sa vo ga na container. E? O koya me sa tavutavu ga o na. E? Io. Totoka dina. Isa. E, tau. Otioti ga ni dua na italanoa. Donu. Kerea mo vosoti au. Kua ni leqa. Baleta qo e a donumaka tiko e dua na karuaqa. Dua na karuaqa, na siga Vakarauwai qo. Qai na siga Vakarauwai ya eratou qiri mai, o yau na noqu itutu vavanua, na wekaqu, o yau na matanivanua mai noqu vanua. Ke dua na ka vavanua ena caka, se dua na icabecabe vavanua, au na qiriti mai o yau vei iratou na qase, o ratou o Ta. Oti au sa mani qiriti sara mai me keitou cabe vakatotolo. Nona vakamau dua noqu karua. Noqu karua ga e tiko i Tavualevu, Tavua. Ia na gauna ya sa vakarautaki oti tu kina na wainimoli. Wainimoli Kampot. Oti ya keitou mani veisau sara vakatotolo, sili vakatotolo, veisau, wawa tu mada wainimoli. Sa tukuna vei neitou na, isa na, dua noqu kerekere. Na wainimoli kece qori me biu tu mada vua na diva. Me se lako mada o Ta. Me lai cabe mada na vanua o Navovau. Keitou lai cabe vakatotolo ga. Keitou cabe oti ga, ratou sa tukuna sara na karuaqa. E, sota me caka oti sara na lotu ni vakamau. Sa na qai dua tiko na nodatou gunu yaqona qai caka kina na kana. Oti au sa mani tatau sara vei iratou o Ta. Au kerekere meu sa lako i lotu. Ratou nanuma o ratou o Ta meu lako dina i lotu. Noqu vakacagicagi tu ga mai ya, ni voleka tu ga loma ni koro, na vanua tiko kina noqu vale. Lako sara i kea, au tukuna vei neitou na, na, solia kece mai na tavaya na wainimoli qori. Me sa lai, baleta se caka tu na lotu, me sa lai vuka vakatotolo mada na wainimoli na siga levu vinaka qo. E lako mai na neitou draiva, sa raici au ni sa cici tu i gaunisala. Wainimoli Kampot, vakamatea na cholesterol. O sa vuka kece na wainimoli, au sa mani kerekere sara vei neitou na. Vakarautaka ga e 80 na roti. Me qaravi ga vakatotolo baleta na oga e caka tiko na vakamau, meu na lako o yau na vakamau. Oti a vakarautaka o neitou na 80 na roti, au qai tu mai kea sa qiri tale neitou na. Na roti sa redi tu. Oti au mani valasulasu ga vakalailai, au cavuadru mai. Noqu lesu mai ya na wekaqu, sa vakarautaki tu na roti. Kena totolo sara o yau, gaunisala, roti kari yavaiva. Dua ga muma, vaka me sa tekivu kilai tiko mai na roti kari. Bulumakau dua. Lagi na oti sara ga ya. Sa mani se yakavi se bera ni buto sara. Se kida cala neitou na, au sa lako yani. Au sa tukuna vei neitou na, vinaka sara vakalevu, sa oti kece. Kida cala ga sa kerekere mai neitou na. Isa dua na kerekere Ta. Otioti ga. Na cava ya? E 20 tale na pek. Ko na ika kabatia lelevu. Ko me ra dau fry-taki, vakatavioka, vakatomata sauce, qai vakarokete, vaka-grill. Ko e vakapekitaki. Ko me a 5 na dola dua na pek ya. Au sa tukuna vei neitou na, na, kua ni koco na. Sa oti na 80 na roti. Sa oti na wainimoli. Na cava tale qori? Kua ni koco. Kua ni koco na. Sa tukuna vei koya na ka e yaco vei au na siga. Oti au sa tukuna sara vei neitou na, kerekere neitou na, kerekere sara vei na wati. Neitou na, ni dou marici au, dou kacivi au sara ga vakavinaka. Kerei iko Ta na. Kerei dou marici au neitou na. Dou, kila ni dua tani na rorogo ni domona ena solia vei au. Baleta niu sa oca tu yani. Sa oti na roti, oti na wainimoli. Qai koco o koya me cakava tale o koya 20 na pek. Ko na ika ya, ko na ika fry-taki qai va. Au sa tukuna vei na, na, kua ni koco na. Me qai caka vakacava na 20 na ka qo? Ni na qai lai lagata vakacava na kena sere. Sa tukuna o nau, kerekere vei iko me vakatotolo ga. Baleta ga na siga nikua. Sa mani tubera sara mai na pack kece ya. Ira na pack, pack na ika. Vaka me ra dau fry-taki ga na ika. Ika tavutaki. Totoka. Au se laga dua na luvequ sa duri mai gaunisala. Sa kaci mai na luvequ ya. Ei, ta. Sa dua tale ka vou. Na cava qori? Sa laveta cake yani vua. Na sui ni wasa. Masima tuituina. The heart of the ocean. Me dua ga na utomu na lima ga na naba ga ni bula na. Ke vo na loloma wasea me baleti ta. Have some blessing you said to pa. Vuka kece vakadua, vuka. Mai tau, vakasamataka. Bera na veimama na aua sa cagina ko na 20 na peke ya. Ko na nodra macawa ira dua na sere ya. Sui ni wasa. Masima tuituina. The heart of the ocean. Me dua ga na utomu na. Ke vo na loloma wasea me baleti ta. Vagona na kena sere na ika tavuteke va. Kila me va somata sos, va moli, va rokete, kila dau pekitaki tu. Pekitaki tu. $5. Dau valalai toka tiko na kena lolo. Isa. Koya a qai mai vasucu vei au dua na valolo ko na dua na siga. Au sa mani vakasamataka. E sa sega ni voli na nona na marama qo. Marama qo volitaki valolo tiko. Qai mai solia o koya vei au. Tukuna o koya sa sega ni bau dua taleitaka na volia na ba valolo. Kei mo kei au mada. Sa mani vaciqira gona ina. Au sa tukuna gona vua na veiwekani. Ka sucu vou qo, vakalolo me mai rauti au. Belobelo ni siga au. Dua vei iko kei au. Dua ga na tola. Ko na kena sere ya na. Ko na nomu dredre tale ga na. Ka veisautaki au sara ga vale. Ga vale na. Ga vale na. Heart of the ocean. Dua na heart of the ocean. The heart of the ocean. Isa, taka. Sa, muduo, muduo, muduo. Sa totoka dina veitalanoa nikua. Rogorogo vinaka. Ra sa vavinavinaka tiko vei koya na lewe ni vanua. Ni bula, ni bula vinaka. Sa mai vakabula tiko na dredre, rau na turaga dredre, rau sema tiko qo mai Tavua. Na tauni totoka mai Tavua. Ni kakua ni guilecava ni o Pasi Tavua. Ni vaqara na vanua e tiko kina o Ta. Ena sega ni vakadua ni o na calati koya, o na kunei koya. Kevaka o sega ni raici koya, o na rogoci koya ena vanua e duri tu kina, e? Vinaka vakalevu vei kemudou na turaga. Dua tale na ka ni veiwasea, Masta, levu tiko na nodra dredre, Masta. Dua tale na ka ni veitukuna? Io, levu, se levu tiko na talanoa ni ta. Na kerei koya me na dua tale mada na nona talanoa, baleta o raica tiko vei ira na comment tiko mai. Ka ra sa levu na viewers ra sa taleitaka tale ga na talanoa e sa serekaltaka tiko yani o Sotaki. Na sa iotioti beka ga ni talanoa tiko. Donu ta. Na dua na gauna au a tu tale ga mai na vanua ni veivakarautaki. Dau vakayacana tu me koronivuli levu. Every human being deserve a second chance. Tukuna na neimami, tukuna na neimami vulagi dokai ena gauna ni tu mai koronivuli. Keda tamata malumalumu. Au mani sega ni cala, qai digitaki tu na meu cakava na ivasobu vua na dua na turaga, na noda vosa vadua e liu, o Sir Timoci Tuivaga, ena dua na gauna. Vale dolava yani na turaga qo. O Mister Tuivaga e lai dolava yani e neimami vulagi dokai ina koronivuli mai Natabua Prison Complex Rehabilitation Program. Siga ya, au a qai digitaki gona meu cakava na ivasobu, na idola ni veiqaraqaravi vakavanua. vei keimami na qaravi tiko ena vanua ni veivakarautaki na Tabua na gauna ya. Au a mani digitaki sara kina. Ni kacivi au sara na turaga na Roko, na Roko levu ni yasana o Ba, o Tomasi Tui, turaga ni Yasawa, turaga lekaleka toka ga na turaga oqo. Ia na gauna ya na nona gauna ni veiqaravi na tamata rogo oqo, Gabriel Naborisa. Koya ni prison officer koya. Na tamai Pio Tuai, ni turaga dau, na nona vakarau ni veiqaravi e vakadodonu, e. Koya ni vaqo. Koya ni dau vosa ga vakadua tamata me sa vakarorogo. Siga ya sa mani digitaki sara o yau. Ia, se qai matai ni gauna meu cakava kina na noqu itavi vakavanua ena noqu itutu vakavanua. Baleta tukuna na Roko levu ni yasana o Ba, e dua noqu kerekere, Nabo. Ke rawa ni se dodonu me ra vota va-14. Ia sa mani soli ga na gauna ni sa lelevu, sa kerei me ra bola ga vatolu. Kubuna, Tauva-Tabu, Remasana. Sa kerei na vuvale levu o Kubuna me vakarawarawa tiko i sana qo. Vata o koya sa na dolava tiko na noda veiqaraqaravi vakavanua. Sa kerei sara tiko, Nabo, e dua na matanivanua mai na nona vanua, na vuvale levu o Kubuna, ena yasana levu o Ba, me cakava na itavi qo. Na gauna ya na marama na Roko, na marama na Roko, ni vosoti au. Ena ya se matai ni gauna ni veiqaravi. Kau se tarogi au na Borisi. Io, Suliasi, na cava na nomu itutu vakavanua? Au sa tukuna yani vei koya, sau turaga ga ma turaga muni. Qo sa lasutaki koya qo. Baleta qo na noqu itutu vakavanua na matanivanua. Sa rerevaka qo na noqu itavi ni vu. Sa mani caka na vakatovotovo se sega ga. Sa mani kau mai e dua na tavalequ e tu tale ga e valeniveivesu na gauna ya. Koya na qai mai tukuni au, qai tukuna, Nabo, na matanivanua levu ga au vaqara tiko, dabe tiko i Livuri. Suliasi Nasau, na matanivanua levu me Bila kei Navuavua. Au sa tukuna sara vei Nabo, Nabo, se koya ga na noqu biubiu tu mai na varada. Sega ni bau cakava vakadua na cakacaka qo. Tukuna sara o Nabo vei au, Suliasi, veigauna ga me dau rogo levu taudua tiko na domoqu. O lako mai o kauta mai na kisi lelevu. Qo me qai macala kina na nomu dau via tagane tiko. Lako mai liu qo. Lako sara i liu o yau, keirau veilulu sara kei na turaga na Roko. Turaga na Roko levu ni yasana o Ba, sa qai tu e vaka me yalokaukaua, vakayalokaukauataki au. Turaga na Roko. Tukuna vaqo turaga na Roko vei au, o cei na yacamuni, cauravou? Tukuna sara vei au, na yacaqu o Suliasi Nasau, matanivanua levu mai Navuavua. Oi. Cauravou, rua ga na ka au na tukuna vei iko. Na kena itekitekivu ga kei na kena itinitini. I loma ya o dala ga ga. I bulu, i lagi. Tukuna vei au na turaga qo. Ko na rua. Rua ga na ka au na vakaraitaka vei iko. Na kena itekitekivu ga kei na kena itinitini. I loma ya o dala ga ga. Na itutu vakavanua e tiko qori vei iko, i bulu, i lagi. Sa mai vua na Kalou. O dala ga ga, na qai tukuni koya ga mai o koya. Sa mani nodratou vesa sara mai Vuda, keirau dara na siga. Keirau dara na siga, keimami dara na siga. Keimami dara na siga na nodratou vesa mai Vuda. Kei na kena qumuloa. Keimami qumuloa. Vakataki Rebo. Keimami qumuloa. Moni a, qo sa dabe sara tu ga i liu na vuvale qo na Vunivalu. Turaga na Tui Kaba. Keitou neitou tiko na vasobu. Keimami cegu ga vakalailai sa vakelekele mai na motoka vulavula levu. Nona kele sara ga mai mataqu na motoka ya, sa rika sara mai tuba na nona matanivanua na turaga qo, se Timoci Tuivaga. Nona rika ga mai tuba ya, au sa tekivu sa bica sara o yau. Sa bica, sa bica. Sa tekivu obo sara o yau. Sa bica. Vaka au vakila ni ra sega ni vakauaitaka o ira na noqu obo. Au a qai sa bica cake na mai lekaleka ko a rogo tiko mai. Au saidi yani vaqo na borisi mai vana compound. Vata kei ira na dabe kea. Wananavu, koya sara ga qo. Sega ni kila o Nabo. Sa vuka sara tu ga na waqa oya. Sa mani kele mai na turaga qo. Sa mani vaobo sara o yau. Sa qasi yani liu, sa luvata na tabua liu. Na vatu ni vanua. Sa biuta i ra, sa vaobo. Sa tetere toka na inono vakaturaga me dou sa veitukutuku rua na vunisu ena siga vinaka nikua. Sa tara cake na vatu ni vanua. Sa tawa tokoriki na vanua. Sa vakaturaga no na sue levu na Vua ni Rewa, na turaga na Tui Lau. Na dela ni teveli ni viqaravi, tete lagi takia, ga vitenetene waicuvu mai. Ni vua kena siga marautaki. Sa vakatake na draki. Kata ni matanisiga, ga kuvu na kea qwele. Mu sa kila tia vina na ratu, e tika ina salusalu ni lemi yasana levu ko Ba. Na rauni tou ga. Koya me sega ni dau serekali tu na rauni tou. I vakasausa. Ka serekalitaki ni ya tu na levu sa tadu mai na ratu. Ko na kena cavuka ga ya. Ni tu cake sara ga o na borisi. Suliasi yo komen. Sa Vaka na idole tiko ni veikauwaitaki, yaco tiko mai veivanua tani kei na veiwekani, matanitu o Viti. Vakavinavinaka vakalevu na kena kauwaitaki tiko mai na volitaki roti. Na volitaki roti. Na volitaki roti. Kena kauwaitaki tiko mai na volitaki roti. Sa vakanuinui tiko ke qai dua na veivuke ni ka qai vita ga mai vei Master Lasaro. Lasaro Dike na noqu manidia, ko tara tiko na, ko tausi e bera tiko na noqu talevoni. E dua na veivuke, dua na kauwai ni kena qaravi tiko ga na matavuvale. Donu, donu. Au a sivi na kena qaravi tiko na bisinisi ni kawa e tuku. Marama tau. Ni bera ga otioti ga ni talanoa. Sa na qai oti vei keda na ka vinaka. Otioti ga ni talanoa ni ta. Otioti ga ni nona talanoa ni tau na kena ita me na qai talanoataka na nona tuku ni yalo mai e valeniveivesu. Otioti ga ni talanoa, tou sa na qai vakacavara na porokaramu qo. Tou se on tiko mai na porokaramu qo. Vinaka mai. Vinaka manidia. Donu, donu. Vakacava na, e lako vinaka tiko. Toso vinaka sara tu na marau sara na marau tu qo na. Au raica na viewers, sa levu na viewers, au raica tale ga era na sema tiko mai. Sa levu na kere ita me na dua ga na otioti ni nona talanoa. Me na qai vakacavara vinaka e kedatou na porokaramu na ka. Na tiko tiko ga na talanoa qo e lako tiko ga mai koronivuli. Donu. Ga ni keimami dau cakacaka, so na gauna keimami dau tadovu, dau soli na galala vana yellow ribbon me keimami dau tadovu. Io, na dau levu na noqu ivakarau, baleta ni sa dau tu ga vakalevu koronivuli, au dau lasutaki tauvimate, au lasutaki. E dau tukuna o Naborisi, na tamata na qase, kaivesu makawa. Kaivesu qase. Tamata lasulasu. Me sogo tu vakadua. Ko ni dola mai. Kena na mena me dau kau. Io, mani kau na dua na siga, sa oca na vesu. Sa mani kerekere sara vei Nabu. Ni siga Vukelulu na neimami siga ni recreation. Kerekere sara Kovula, kerekere. Cei na nodatou OC tiko na siga levu nikua. OC day. O sa tini Nabu. Kerekere sara vei koya, sa sega ni rawata sara ga na sogo. Kere mada ga vei koya, kere ni lai veivuke tu mada ga na fatigue. Na fatigue mo lai veivuke valenikuro. Ko na civi tavioka, civi baigani, savaka, yaya. Mani dola sara mai au, me veivuke sa tu. Vakalailai ga na veivuke, sa mani lako sara yani na soqosoqo lotu qo, na Pentecost. Kila ga na Pentecost Church, kila dau veisiko yani siga Vukelulu. Na, kemuni tou se civita vioka tu ga sa rogoca cake na kaila. Dou na ikaci, dou ka me kaci ka totoka tu mai koronivuli. Praise the Lord. Ia, vaka me qai dou tukuna yani o talatala, God is good. Kai vesu kece vaka me tukuna all the time. Vaka me dou tukuna tale o koya, all the time, God is good. Sa vinaka sa soli tiko na gauna qo me vei ira na turaga ni veiyasana. Ko via tukuna na vinaka ni Kalou ki na nona bula. Me sa duri sara ga mai qo. Dua mada na vakasausau levu. Keitou se rai tu ga. Sa mani kacivi sara mai dua na noqu itokani ya. Vata na vuku ni kena pasitaki na waqa o. Oti au mani tara sara e dua na vakatotolo valenivo, keirau sa ni lai totolo sara na vakayagataka na waqa o. Waqa o. Keitou mai dadabe tiko na wekaqu. Sa tukuni mai, sa sega tale ni dua. Sa sega tale ni dua. Sa kena gauna qo me tukuna na vinaka ni Kalou ki na nona bula o Sister Luisa. Dua mada na vakasausau levu. O, dua na marama dau qiriqita toka. Na kena rairai totoka au sega ni rawa ni vakamacalataka. Kevaka na moli bota, moli madirini bota. Na leqa no ira. Kena rairai balavu ni totoka na marama. Dau qiriqita. Sa solia gona na gauna o talatala me tukuna na vinaka ni Kalou ki na nona bula. Io, keda da kila na bibi ni tukuni yalo. Ke dua e tukuna vinaka ni Kalou ni nona bula, se vosa tu ga mai vaqo vaka me sa tarai keda. Ko na siga ya, o Nabo ko na daku ni lori remand block. Wili pepa tu kina o koya. Ka me sega ni kauwaitaka tu o koya na lotu se cava. Na gauna ya sa biu tu mai na civi tavioka. Matanivale sara ga ni tukuni yalo, daru sa mai tu kina o kedaru. Daru sa vakarogoca ni sa tukuni, ni sa tukuna na vinaka ni Kalou ki na nona bula o Sister Luisa. Sa cara cake sara ga. Na katuba sara ga i muri au sa dabe tu yani vaqo. Ko na waqa ni mataqu kei na daligaqu. Kena vakanananu ni tu mai koronivuli ni raici koya na marama qo. Na kena kila, na kena rairai totoka. Au vakasamataka kina vaka na moli madirini bota. Kadreka tira. Kena rairai totoka na marama qo. Na gauna ga e oti kina o talatala na nona tukuna. Sa kena gauna qo me tukuna na vinaka ni Kalou ki na nona bula o Sister Luisa. Dua mada na vakasausau levu, se vakasausau, cavuka oti ga na vakasausau ya. Sa rika cake sara ga mai o Sister. Na qita ya, kila, sega ni bau duri mada ga me dua mai na tiki ni Vola Tabu da dau kila, e. Sa rikataka mai o koya na qita ya. Na veivakalolomataki ni tevoro ki na noqu bula. Bai ni vuaka, valenivoi ra. Ko nona cavuka ga, sega ni bera yani o kedaru i muri. Sega ni raici S, ka na tale tu mai ra. Ke mani qai cavuka tu na vidredre vakalevu ya. Kila sara o Nabori sa sega ni dredre ni lotu. Sa dua tani na dredre. Sa kona sara ga mai o Nabori, sa mai tarogi kemuni. O cei dredre ya? Sa tukuna i ra. Sega, o S ga, o S. Dou kaci tu na yacana S. S sara ga e vakavuna na ka oqo, sa tukuna o koya, ko Vula. Lokataki koya qo, o cei tukuna mo kauti koya mai qo. Kai vesu, kai vesu. Sega ni kila ni sa cakacaka na waqa o, e? Waqa o. Vale vuna. Waqa o, waqa o. Kodo ina waqa o. Waqa o. Vinaka vakalevu, vinaka sara vakalevu vei kemudou na turaga. Au sa na solia na nomudou naba ni talevoni, qai dua tale na siga, qai tukutuku ga mai Masta, qai dua tale na datou update. Ke so tale na cau sa na gole yani, e? Io. Io, baleta au kila sa kaci tiko beka mo na, sa berabera tiko yani o Ta, sa lako tiko mai qo na kaci, me lako o Ta, me lako vei Na. Io. E dina sara. Ata na kena duri tiko na bulumakau duri, ena vakatau tiko vei Na. Sara vakalevu na marama na wekaqu, sara vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki tiko na gauna vinaka oqo. Vakavinavinaka tale tiko ga vei Viti raraba, vanua tani, na veiwekani lomani, na sara vakalevu na kauwai, na loloma, kei na tarai cake tiko ga na bula ni matavuvale, vakauasivi na bisinisi ni kawa iTaukei. Dua ga na vakasala vei ira na gone, ke ra vatauna noqu tiko oqo, au dua na veivutulevu, au a diva meu yabaki 30 tale vakacaca. Meu yabaki 30 meu sa tekivutaka na bisinisi. Me se duri kaukauwa tu kina na noqu, na gauna ni noqu, vakabibi mada ga na noqu gauna ni cauravou. Ke meu a sa tekivutaka mai na bisinisi. Au sa yabaki 40 vakacaca sa qai au sotavi na bisinisi qo. Ena kena sotavi tiko na, dua ga na vakasala vei ira na cauravou, me ra kua ni dau maduataka vakadua na nodra bula ni matavuvale. E mani draki vakacava e sotava tiko mai vale, bibi tiko na ka, me kuakua sara vakadua ni maduataka, se rerevaka, mo tukuna na vinaka ni Kalou ki na nomu bula, vakauasivi na nomu qaravi itavi. Ena laurai na nomu matavuvale ena nomu yalovinaka kei na nomu yalodinataka ni itavi. Vinaka sara vakalevu. Vakasala tiko vei ira na cauravou, ira na sarasara tiko mai, me ra kua ni dau yalolailai vakadua. Ke dua e sa vosataki ira vakaca, me ra don't take it negative, be positive. Na nona ciqo, e vakataka na vosa e a tau mai vei au ya, au sega ni sauma, au raiva na rai me veibolei vei au na qai dina. Au tara e mosi vei au na vosa ya, au qai cicitaka i tauni na rotikari, au dau maduataka tu i liu. E bolebole ki na noqu bula. Au sa veivakauqeti tiko vei keda na dau volivolitaki. Ke dua na ka o volitaka tiko, mo kua ni o maduataka. Kauasivi na bula ni matavuvale, na kena qaravi tiko na bula ni matavuvale. Baleta nikua sa dredre na bula, vakauasivi so na gone se era dau, keda sa vagone kece, da dau kauti ira i tauni na gone, ka da dau vavu madua vei keda ke so na ka era dau tagica na gone, e so na gane ya era rawati ira vinaka tu. Se kila, e vakayalokaukauwataki keda na noda dau qarava na noda itavi ni matavuvale me up to the par. Kila, mo solia na yalomu taucoko. Baleta ke qai dua na ka e tagica na luvemu loma ni tauni, kila, me kua tale ni qai tagi. Ni qai taro ga mai o sa solia yani vua na kena qaravi tiko na volitaki roti. E tavua levu tavua. Ke kua dau tukuni tiko na sere ya. Veimama ni dua na buca, Korovou o Tavua. Veitacini na matamudrau, o Bila o Navauvau. O rau sara ga, o Navauvau sara ga sa vosa tiko yani qo. Ke o mani via vakacagicagi sobu mai na tauni qo o Tavua, mai tovolea mada dua na roti kari bulumakau duli vata kei na vitamin C, na wainimoli Comfort, vakamatea na cholesterol. Dua ga straw, rau veitacini kei na vitamin C. Tovolea e dua mo biuta na bula wiwi. Dua ga na dola na. Na sara vakalevu na yakavi vinaka. Isa, mudo, mudo, mudo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na ka na nodra marau na lewe ni vanua ra vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu Masta Lasaro, na dau loloma, na veikauwaitaki tiko vei Tau Suliasi, vei Ta, vakavinavinaka sara vakalevu. Vakanuinui vinaka tu yani vakalevu vei kemudrau. Tou qai veitaratara tiko. Dua tale na ka drau gadreva, drau qai veitaratara ga mai. Drau moce toka mada. Sa donu, sa vakalevu, kalougata. Sa donu, vinaka, drau moce. Moce. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti na nodrau sema tiko mai na turaga veitamani ena loma ni tauni totoka o Tavua. Ka ni marau ni da sota vata kei rau, eda dau rogoca tu ga na domo i Ta, o Suliasi. Ka ni marau ni rau sema rawa mai nikua. Vei kemuni na sema tiko mai, ni vinakata mo ni veivuke ena nona volitaki wainimoli kei na nona dau volitaki roti. Solia tiko mai o koya na nona naba ni talevoni na 9381679, 9381679. Kevaka o ni vinakata mo ni cau, ki na nona kato ni waililiwa. E vinakata tiko o koya me dua na nona kato ni waililiwa me veivuke ena kena vakabatabatataki na wainimoli ena nona volivolitaki tiko o koya mai Tavua. Vinaka vakalevu sara, mai vakavuna tiko o koya na dredre ena bogi vinaka nikua. Dua dina turaga Lasa, vakavinavinaka vakalevu vei koya kei Masta Lasaro ena nodrau sema mai. Ena qai dua tale na gauna mai muri, e rau na qai sureti tale kina me rau na qai mai sema tale mai na veitalanoa. Sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, loloma sara tu yani vakalevu ki na vanua vakaturaga o Bila ena noda mai sema vata tiko ena yakavi nikua. Au sa vakamoce yani, ni moce mada.